TV nĩ syelĩlĩka mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika ngũmanyĩthye maũvoo ala twethĩwa twakumbanĩsya na ala makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sharon Ndinda eĩthĩwa aitwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi amwe ma Wiper kũweta kura sya Ũkamba nĩ sya Raila Odinga. Kenya Kwanza kũtwaĩsya ũteti Kilifi, Azimio yĩ Wajir. Nĩ Akenya meana ta meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na kaunti ya Mombasa kũtongosya kwa ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi sya kyama kya Wiper kauntinĩ ya Masaku, evo Mwandu Agnes Kavindu, mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi, Francis Mwangangi, katĩ wa angĩ ala makomana na ene nthĩ isionĩ sya Ĩtithinĩ, Kyua na Katangi kĩlĩonĩ kya Yatta, nĩmaweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba ĩkamũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Maineena na ene nthĩ, Woman Rep wa Masaku Joyce Kasimbi nĩwaweta kana kura sya mbaĩ ya Mũkamba nĩ sya ndongoi ya ODM Raila Odinga, na ala menda ũvĩngĩĩsa mbaĩ menoa mana. Kalonzo anasyĩmie mũno na nĩ ĩvinda ya ũtangĩĩa mbaĩ ya Mũkamba. Mwandu Agnes Kavindu ayongela ndeto ithi nake easya kana ala methĩĩtwe maikũna Kalonzo kĩũteti, amwe moo maitonya ũtongoi, na yu vala meĩlasimĩthya kũlika vaemela maina ũndũ wa kwĩka na mavindye mamanthĩwe myanya silikalĩnĩ ya Azimio. Boni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ateti na ala nĩ atongoi kyamanĩ kya Wiper nĩmaendeesye na mbũmbano sya kĩũteti na kũkomana na mwene nthĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masaku na kwĩkũnĩa maleve na ĩngĩ kũkwata mbau ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkwana na Raila Odinga nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũteti. Lakini nĩmwĩa atĩlĩlĩ, tondũ yu Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka anambie ũtetea, anatetea nesa, na anatetea aitũmanthĩa syĩndũ. Yu nũnesie kwĩtĩkĩla nesa ĩ, anengwa syĩndũ ila ũnaesasya sya Ũkamba. Anakwatana na baba na mama, Martha Karua na Raila Amolo, nake vau ta Prime Minister. Serikali ĩla yũkĩte yũndĩtwe ũu. Na ala masembete kũya makaasya, "Ĩ, ndekw'o, ndekw'o, ndeva, yu mo matekw'o." Mwana masembie anathi Kenya kwisha. Tiw'o? Ũngavana wenyu nde Kenya kwisha yu. Na nũthelile vyũ, we. Sawa sawa. Ũla ũngĩ anaendie vaa Kitui atata ũneenewa, sit down. Wewa, anewa andũ ma Kitui ĩvata. Ĩkala nĩ na baba nũndũ oteiĩ. Anamwĩa, "Ekai ũũ nĩngũkua nĩtwae Ilovi, nyũmba ĩ malombe." Ti vaseo vau? Nake ũla ũngĩ wĩ vaaya, nake ndiendee itoboa. Maiweta kana vaa nĩvo mbaĩ ya Mũkamba yelekele yonthe isionĩ sya Ũkamba, na no nginya mbaĩ ĩkaendeea na kwĩthĩwa na ũmwe, ateti matekũlikĩla na kwaany'a ene nthĩ. Mũyumbe wa kaũndĩ ya Masaku na ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya mwaitũ kana aka vaa kaũndĩnĩ ya Masaku, Joyce Kamene Kasimbi, easya kana mbaĩ yĩna vandũ va ũlika, na ala manaendee na ũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, vai kĩndũ noĩsa ũtetheka nakyo. Na no nginya atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper meũkita ivĩla kĩvathũkany'o vaa kaũndĩnĩ ya Masaku na isionĩ ila ingĩ no makakwatwa mbau kũkwata ivĩla ii syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũete maendeeo na kũnenge ndongoi ya kyama kya Wiper vinya wa kwĩthĩwa silikalĩnĩ. Na nyie ve amwe ngwenda ĩyaĩ, ĩla mwoona andũ meĩtwa ma Kenya kwisha matembea kũu, mei kura syoo syĩ kũya Rift Valley na Sigoi. Kũu kwitũ, Ũkamba witũ nĩtũlokĩte na Azimio. Odinga mena Martha, si nĩ sawa? Nũndũ ndongoi witũ Kalonzo direction ĩsu ĩyo twonisye. Na ndimwĩa nĩmwoona ala meĩtwĩe me nthĩnĩ ya silikalĩ ĩno yitũ ya kaunti. Maiemwa wĩa makasemba vaa kwa Kenya kwisha. Ũũ akwatwa mbau nĩ Francis Mwangangi, ũla ũngamĩte ta mũnini wa ngavana kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũnti ya Masaku, na kwasya kana Kalonzo anaĩ na mwanya kũtetea mbaĩ ya Mũkamba, na nĩndĩ ĩvinda nayo yĩvikie ya kwĩthĩwa aimĩtetea mbeange silikalĩnĩ. Na ethĩwa nayo mbaĩ ya Mũkamba nĩkwenda kũunyĩka, no nginya ĩkaatĩĩa matambya ala Stephen Kalonzo Musyoka ũkwĩthĩwa ayoneleelya mbaĩ ĩno. O vala ĩngĩ ndaendeea na ũmakany'a ateti ala mena kĩeleelo kĩnene kya kwaany'a mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Kura zetu za jamii ya Ukambani na uliokuwa mkoa wa Mashariki, kura zetu ziko kwa Azimio kupitia kwa Wiper Democratic Movement kwa sababu ya kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Kuna watu miaka mingi wamekuwa wakimtusi, wanamuita majina, wanasema nini. Nyinyi kama wapiga kura, watu kama hao pelekeni nyumbani. Hii kura inayokuja, unganisheni jamii hii ya Ukambani kupitia kura zenu. Mtu umekuwa ukitusi Kalonzo, lakini wakati unakaribia wa siasa unataka kuja karibu. Hiyo ndio watu wamekataa, na hata sisi tumekataa, tumekataa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani ũtialĩte mĩthenya 43 ũtwaĩĩw'e vaa Kenya, nzama ya ũsakũani nĩyendee na kũĩkĩĩthĩsya Akenya kana nĩyĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani wa mwei wa nyanya. Kyumwanĩ kĩĩ, nzama ĩsu nĩnaumisye maũvoo ĩũlũ wa ene nthĩ ala meyĩandĩkĩthĩtye isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, na nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa twĩthĩwa tũithũima ũtalo wa ene nthĩ ala meyĩandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura vaa Kenya. Benjamin Mwaka nĩwe wĩ na ĩ ngewa. Kĩtoo kya ateti na ũteti o kĩendee, ngwatanĩo sya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza no inaendeea kũkwatana kaa ka kĩla kona. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC kyumwanĩ kĩĩ nĩtangasie rejista ya mũthya ya akũni ma kula. Ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, akũni ma kula onthe nĩ milioni 22.1, ala yu Raila Odinga na William Ruto meĩthĩwa maithaanĩa no kana kwĩanĩsya savalĩ syoo sya State House. Niliuliza Samoei Ruto, rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao, ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake kijana Sudi, Ruto katikati, Wetang'ula upande, na katiti masi kanashangilia. Mĩtitiano mĩvyũ katĩkatĩ wa Raila na Ruto yĩthĩwa yĩikũnũĩa malembeta ala mena ũtalo mũnene wa kula. Rift Valley, Mount Kenya, Ilovi na ĩlembeta ya Western nĩsyo itongoesye kwa ũtalo mũnene wa akũni ma kula. Ĩũlũ wa ũtalo ũũ w'onthe, amũika mena kula milioni 8.8 syoka, kĩndũ kĩla kĩtonya kũalyũla masavu ma ũteti wa Azimio na ũla wa mũnini wa President Doctor William Ruto nthĩnĩ wa mĩthenya ĩĩ 43 itialĩte ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e. Bottom, bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Mũnini wa President Doctor William Ruto na ũla wĩkwetye vanene kula sya Rift Valley na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kũmũsukuma na mbee ũtetinĩ wa ũsumbĩ, ena mũĩkĩĩo mũvango wa kũthũkũmana na Musalia Mudavadi ũndũ ũmwe na Moses Wetangula nũkũmũetea ũtalo mũnene wa kula sya ĩlembeta ya Western. Ruto kũya kĩsũanĩ atw'ĩkĩtwe nĩ ngavana wa Kilifi Jeff Amason Kingi, vala navo Ũkamba ũkwĩkwatya vinya wa mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Muthama, na ngavana wa Masaku Daktari Alfred Mutua nũkũmũnenga ũlũmu wa kula mbingangĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Si Raila amekuwa akiendesha serikali na Uhuru Kenyatta? Si walisema mimi sina maana? Saa hii si mambo imeharibika? Si njaa ndio hii? Si ajira imekosa? Watembee wasitembee? Wakwende wasikwende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Kwa Raila Odinga, ũtee na kwĩthĩwa kuma tene anaĩ na mangavana Charity Ngilu na Profesa Kivutha Kibwana, ĩtambya ya kũkwatĩanĩa ĩngĩ na Kalonzo wa Musyoka nĩ ĩmwe ĩmũnengie vinya mwingĩ kũitambũkĩa kula sya Ũkamba. Mũtiani mũnene wa Raila yu nĩ kũvalany'a kyũthi kya Ruto nthĩnĩ wa kula sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ. Kuma Mount Kenya, Raila ena mũnini wake Mwandu Martha Karua, President Uhuru Kenyatta, Minister wa ũĩmi Peter Munya, na ũla waĩ Minister Peter Kenneth. Isionĩ ila ingĩ ta Nyanza, Western, ila Mudavadi na Wetangula manaĩ nake, na kũya kĩsũanĩ, imũkũnĩaa kula mbingĩ kuma tene. Sasa ndege ya Azimio la Umoja imejaa. Sasa inaenda kwa runway. Hakuna kufungua mlango tena, hakuna mtu ya kushuka. Kama unataka kukojoa, unakojoa sasa ndani ya ndege. Kwa hivyo sasa hakuna chochote ambaye iko kando yangu na Kalonzo. Tuko marafiki vile tumekuwa tangu wakati mwingine. Ĩsavu ya kũsinda nĩnaneie. Na nenda none kaĩ mũmbũnga mũkono kwa kũsapoti Raila ĩngĩ. Nthĩnĩ wa masemba ma kũthanĩa kula sya Ũkamba, kaũntĩ ya Kitui yoka yĩ na kula 533,758, na masembanĩ ma vyũ ma Azimio, Oka na Kenya Kwanza meĩthĩwa ilionĩ iyumbe sya Kitui kya Katĩ, Kitui kya Ĩtheo, Mwingĩ ya Katĩ na Mwingĩ ya Ĩũlũ, ila syĩ inya syĩ na ũtalo wa mbee wa kula 296,000. Vaa ũteti wa Azimio ũtongoew'e nĩ Kalonzo wa Musyoka, ngavana wa Kitui Charles Kaluke Ngilu, vala naw'o ũteti wa Kenya Kwanza wĩ ũtelevanĩ wa mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai na mũkiti wa ũngavana Jonathan Mweke. Nĩmũkwasya mũkakũnĩa baba kura ethe president wa itano. Kwa hivyo Mutha tunasema ni Raila Amolo Odinga. Sisi kama Wakamba tumekataa Raila. Ama hatujakataa? Si tumekataa? Na tunataka tumuulize Kalonzo hivi. Kalonzo, unamulilia Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Kaũntĩ ya Masakũ nĩyo ĩna kula mbingĩ Ũkamba, kula 687,565. Mĩtitiano mĩvyũ ya Azimio na Kenya Kwanza ilionĩ iyumbe sya Mavoko, Machakos Town, Mwala na Yatta, ila syĩ na mbee wa kula 4,021. Ambĩĩnĩ sya Azimio itw'ĩkĩtwe nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka, na ayumbe kauta ma kyama kĩĩ kya Wiper. Ũteti wa Kenya Kwanza naw'o wĩ mokonĩ ma mwene kĩvĩla wa UDA, Johnson Muthama, ngavana wa Masaku, Daktari Alfred Mutua, na ayumbe Vincent Musyoka wa Mwala na Victor Munyaka wa Machakos Town. Mumeona Kalonzo hapa? Mumeona Raila Amolo Odinga? Sasa tumeng'oa, meli imeng'oa nini? Kalonzo amedanganywa. Wanamwambia eti ati atapata mawaziri watano kwa serikali ya Azimio wakiingia kwa bahati mbaya. Uongo. Kwa sababu baraza la mawaziri lina watu 10. Tayari nusu yake imechukuliwa na chairman Uhuru Kenyatta na Jubilee. Sasa nabakisha 10 ya Raila, lakini Raila yeye amengojea kwa muda mrefu. Ana watu wake, yuko na Joho, yuko na Junet, yuko na watu wengi, yuko na Orengo. Amejaza. Ile Kalonzo anapata ni ile yake peke yake, acha kudanganywa. Na kaũntĩ ya Makueni nĩyo yĩna ũtalo mũnini wa kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yĩna kula 866,801. Muutĩa mũvyũ wĩthĩwa ilionĩ iyumbe sya Mbooni, Makueni na Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ila syĩ itatũ syĩ na ũtalo wa mbee wa nusu ya kula syonthe kaũntĩnĩ ĩĩ. Kũu, Kalonzo na Seneta Mutula Kilonzo Junior nĩmo matongoesye ũmanthi wa kula ngalĩko ya Azimio Oka, nake mwene kĩvĩla wa UDA Johnson Muthama na mũkwatanĩthya wa UDA kaũntĩnĩ ĩĩ, James Kimanthi Mbaluka, nĩmo matongoesye ũteti wa UDA. Na kazi ya bwana kitendawili hapa Makueni iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Makueni? Kami, kazi ya Kalonzo ya ingi ndio. Ndilivotie kũmbĩa siasa kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA vaa nthĩ ya Kenya na ũla ĩngĩ nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Masaku, Johnson Muthama Nduya, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kaũntĩ ya Masaku nũndũ wa ũthũkũmi mũthũku na mũno ngalĩkonĩ ya ũiiti, kwa kĩla waelesya kana ene nthĩ isionĩ mbingĩ nĩmaendee na ũthĩna kavindanĩ kala ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Alfred Mutua, ũendee na ũthiũũka ndekũnĩa maleve. Aineena ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte, kana aneena ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katholeki kũya Matuu. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Vaa kanisanĩ wa Kĩkatoleki wa Matuu, Ũkamba wa Yatta, kaũntĩnĩ ya Masaku. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama Nduya, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana vaa kaũntĩnĩ ĩno ya Masaku, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kaũntĩ ĩno ya Masaku kwa kĩla waelesya kana nĩmaendee na kũeka ene nthĩ maendee na ũthĩna nĩ kwosa ũiiti mũseo. Naelesya kana ethĩwa ndoto yake ya kwoselela ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masakũ ĩkasyaa matunda, akaĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte na maũndũ ma ũiiti kũlũngwa. Na vai sivitalĩ ĩkũfunction, vai kĩndũ o na kĩmwe kĩendee. Ũtongoi wa Masakũ ũtwĩe wĩ wa ma cowboy, ndũtwĩe wĩ wa leaders kana atongoi. Na maekanasya syĩndũ ũndũ mekwenda na maijalĩaa. Ngavana ũla tũtũaa nake ndaendaa kũla kwĩ andũ, o na kanisanĩ ndaendaa. Ndaumĩlaa kũla kwĩ andũ akakomana namo makamũtavya kwĩ thĩna mwaũ. O na aithi vandũ ta vaa oka akuĩwe kyoo kyake, akoka akuĩwe kĩvĩla kyake kya ĩkalĩla, o na mavinda maingĩ lĩu wake ũkethwa ũuĩtwe akaetewe. Kwoou nĩ mũndũ ũtongoesye andũ ũtamesĩ na ũtesĩ mathĩna moo. Na mũtongoi wĩ kĩtumi na ũtonya ũtwaa andũ make vandũ nĩ ũla wĩthwaa esĩ atongoesye andũ moko mwaũ. Ĩngĩ ndaelesya kana atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩmaendee na kũĩkĩĩthya ngwatanĩo, ala wamakũlya maendee na ũtwaĩĩsya sera ite sya ngavano. Ndaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũvathwa kĩsyama kana zoning. Ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ maiketĩkĩle kũolotelwa mũtongoi mĩsinginĩ ya syama. Yu Akamba, nĩnamũtavisye ĩvinda ya mũtũa na ĩngũneenea vaya, yu ndiũkũna siasa, nĩtũma ũvoo vaa, ĩvinda yĩĩ ĩthukĩĩsyei. Kwoou yu ndũtonya kũmbĩa nĩeke kũkambeinĩa Anastasia, nakwa nĩe chairman wa UDA Kenya, na inyie ngwasya kyama kĩla kĩsumbĩka nĩ kĩĩ, nose mũndũ ũngĩ vaa nambĩĩe ũkambeinĩa. Ũsu ti mũsyai ũkũlea syana syake sya nyũmba na ithyosa sya mũtũi oke ũsũvĩa. Kĩu ndyĩtĩkĩla. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge vaa Yatta Anastasia Mwendwa, ũla waelesya kana ena mĩvango mĩseo ya kwaĩlya maendeeo ma ene nthĩ Ũkamba wa Yatta, ta kũnengane bursary na kũĩkĩĩthya kana masomo nĩmaendeea na kwaĩla. Ĩngĩ ndathingĩlĩĩla vata wa mũuo na kũtwaĩĩsya ũteti wĩna ũima. Twĩkona kana after siasa nĩtũũkomana ĩngĩ. Tiw'o nengĩ? Nĩnamũkũlya ĩngĩ kwa ndaĩa, mũtũvoyee vyũ ithyonthe ala twĩte kĩvĩla. Nyie ta Nzilani nĩnĩkĩte mũvango mũseo wĩthĩe nĩnanenga syana isu sanitary pads, all the school going girls, na nĩwĩthĩa nĩnaisisya na kũithuthya na kwĩthĩwa ta kĩelekezo kĩseo kwoo. Maneena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaĩwe kanisanĩ wa Kĩkatoleki ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Matuu, vala ĩtina meethĩwa na mũsavala wa kwĩkũnĩa maleve o sokonĩ ũũ wa Matuu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Matuu, Ũkamba wa Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũnenga ĩvuso tose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ sya wetina ne kavĩla nĩambya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na Azimio la Umoja Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmatwaĩĩsya kampeini kũya Wajir, vala mamũthuthya kana mamathuthya ene nthĩ ma kĩsio kĩu kũmakũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. O kavindanĩ kau nĩyo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũtetei woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ William Ruto nĩmekũnĩa maleve kaũntinĩ ya Kilifi, maiweta kana nĩmo makokitana na maũmũ ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, ngwatanĩo ya Azimio UKA nĩyatwaĩĩsye kambeini syayo kũya ĩlembetanĩ ya North Eastern, ũmũnthĩ mayĩkũmbĩla kaũntinĩ ya Wajir. Raila eatĩanĩte na mũnini wake Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Francis Atwoli katĩ wa atongoi angĩ. Niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Wale jamaa wa tangatanga wanaleta maneno porojo mingi sana. Wanatema tu pa, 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 pa. Ahadi mingi zaidi. Ahadi wanatoa, lakini hawezi kutimiza yale ahadi. Raila nĩwathuthie ekali ma Wajir kũũngama na Azimio, aiweta we wĩsĩ thĩna syoo, vala wamatha kũmaetea kĩw'ũ na mũuo wa kwĩana nĩ kenda kũsũvĩa mali yoo. Mmoja wa viongozi hapa amepatia mimi memorandum hapa. Memorandum ya shida ya hapa Basweni. Moja ya shida ameleta ni mambo ya maji. Ati nataka maji itolewe pale na fereji niletwe hapa kwa watu hapa, sio? Hiyo tutaweza kufanya. Nĩwaweta kana aketha akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, akavingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, nĩ kenda nthĩ ii syelĩ itwaĩĩsye viasala woo o ta tene. Tumesema tutafungua mpaka kati ya Kenya na Somalia. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya Raila atw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya, aĩkĩĩthye ekali ma Wajir nĩmavingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, nĩ kenda ũmatonyethye ũtwaĩĩsya viasala na ekali ma Somalia. My view, tuanze kufanya positive little steps. Na step moja ni kufungua hii mpaka vile Junet amesema. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Martha Karua, ũla waweta kana kĩla mũthenya akalilikanasya Raila ũvoo wa mũika nĩ kenda amaũkĩlye kĩũkwati. Mimi ni mama wa vijana. Tukiwa hapo na Raila Amolo Odinga, mimi kama mama yako nitakuwa namkumbusha kila siku Mambo ya kuinua vijana wetu ndivyo wapate matumaini. Ati Mtwapa mmesemaje? Kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, katĩ wa atongoi angĩ, nĩmaendeesye kambeini syoo kũya kaũndĩnĩ ya Kilifi. Tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura ya Kenya Kwanza na Rais William Samoei Ruto ili tukaweze kujikomboa kama wana Kilifi na wana Kenya. Wale wafisadi, wale watu wa kuzimia, wale wabakaji wa demokrasia, tarehe 9 mwezi wa 8, wote kwenye wheelbarrow hadi nyumbani. Vala Ruto aineena waweta kana mo ketha makasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, makaseũvya iwanda mbingĩ sya kũtuma ngũa vaa Kenya nĩ kenda kũmanthĩa amũika mawĩa. Kama hatungewachana na mpango ya Big Four, kama tungefuatilia ile mambo ya kilimo, ile mambo ya food security, ile kupunguza gharama ya mbolea kupitia subsidy ya fertilizer, leo hatungekuwa na njaa katika taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau Ruto nĩwatũla mũtĩ ngethi katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, aiweta tayo yongelile ngalama ya thayũ vaa Kenya. Ati yule jamaa wa kitendawili ati anataka kwanza akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, munataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Hii timu ya kuzimia, mi nilikuwa huko. Wanajiita Azimio la Umoja, lakini ni Azimio la ukora. Huko, chairman wa Azimio Party sio huyu jamaa wa kitendawili, ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Azimio. Hao ukiangalia ni wazee, wamezeeka. Sisi tunataka kura ya vijana kama huyu William Samoei Ruto, ambaye anafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, si ndio? Huyu mzee wa kitendawili yuko na miaka 80. Wanajiita baba na mama. Mi nimewaangalia nikaona babu na nyanya. Ona ĩtina wa ngalama ya thayũ kwĩtha yĩendee na kwambata mũno vaa Kenya, yu Akenya mena ĩvuso ĩseo ya kũlika ĩleveni ĩngĩ na kũsakũa mũtongoi ũla ũtonya ũmatethya ĩvindanĩ ya myaka 5 yũkĩte. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte nĩwawetwa kwĩthĩwa wĩkinyĩte mũno kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ. Kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩwetwa kwĩthĩwa ĩtongoetye kwa ũtũmĩi wa ndawa mũthemba wa heroin, vala ũkunĩkĩli ũkwonany'a kana andũ 13,000 nĩmatũmĩaa ndawa isu mũthemba wa heroin sya kũmila. Ũu waumbũlwa kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa nthĩ syonthe wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte, vala ene ianda kĩvathũkany'o maweta kana ve na vata wa mĩvea yonthe kũthũkũma yĩ mwamba na silikalĩ kũkitana na thĩna ũsu. Angelina Mose kuma kĩsũanĩ nũkũtũelesya. Kwĩanana na George Karisa, na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa kũkitana na ndawa sya kũmila, kana NACADA, vaa kĩsũanĩ, nĩ kana andũ 13,000 nĩmo matũmĩaa heroin kwa kwĩtonya na kũkusya, ũndũ ũla waweta kwĩthĩwa wĩ mũisyo mũnene. Kwa sababu ukiangalia ule utafiti ambao tuliufanya, tunaonekana ya hapa Mombasa County, wale ambao wanatumia ule tunaita unga ama heroin ni wengi sana, tunaongea karibu watu karibu kama 13,000 hivi ambao wanajidunga masindano kwa kutumia heroin. So tatizo hilo la utumiaji wa heroin hapa Coast sana sana limejikithiri hapa Mombasa County. O na ũu wĩ vo, ũtũmĩi wa vangi na ũkĩ mũvatane nĩwawetwa kwĩthĩwa wĩkinyĩte mũno, ene ianda aa maithingĩlĩla kana ve na vata wa kũthũkũma na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ na makundi kĩvathũkany'o vatanĩ wa kũkitana na ndawa ii. Hata utumiaji wa bangi pia uko juu. Utumiaji pia wa zile tunaweza prescription drugs, zile dawa ambazo wanazitumia bila ruhusa za daktari pia uko juu. Utumiaji wa aina ya tumbako ama tobacco products pia iko juu Mombasa County. Of course, pombe hapa pwani, Kilifi County ndio iko mstari wa mbele katika utumiaji wa pombe, na sana sana hii inaletwa kwa sababu ya ile pombe ya kienyeji ya mnazi. O na ũu wĩ vo, ũnyivu wa rehabilitation center nĩwaweta kwĩthĩwa ne thĩna mũnene, nĩkwĩthĩwa namba nene ya atũmĩi ma ndawa ii mayamba kũanĩa nthĩnĩ wa isese isu, na ila nĩ itatũ vaa Mombasa. Hiyo ukweli wa mambo ni kwamba rehabilitation centers hapa Mombasa hazitoshi kulingana na ile namba ya wale vijana ambao wameathirika. Kwa hivyo that is why tumehimiza pia county government wajaribu kufungua more of the rehabilitation centers. Upande wa space ambao iko pale sai currently Kisauni na Shimo la Tewa na Miritini ni ndogo na namba iko kubwa. Kwa hivyo tukiweza kudecentralize hizi services, kila mmoja wetu atapata huduma next to their door. Taib Abdurahman, director mũnene wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũalyũla mĩtuo ya andũ ala matũmĩaa ndawa sya kũmila ya Reach Out Centre Trust, aielesya mathĩna ala mamekũmbĩlaa nzikayonĩ syoo sya kũkitana na ndawa ii. Kwa hivyo kuna changamoto ya human resource, kuna changamoto ya material, kuna changamoto ya pharmaceuticals ambazo zinahitajika, kuna changamoto ya wafanyikazi ambao si matabibu, si madaktari, ambao ni social worker pia wanahitajika. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Mvita na mũtetei wa kĩvĩla kya ũgavana na kyama kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ ta mũeni wa ndaĩa, nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũsukumĩĩsya mũtalatala wa kũkitana na ndawa sya kũmila nĩ kana ũvikĩe kũatĩĩwa vaa kauntinĩ ya Mombasa. I will sit with all of you, all of you, and we will go through that bill. And I will personally ensure that that bill is enacted into a county law so that tuweze kupigana katika vita hivi, tuwe na sheria ambazo kwamba zinatusaidia katika kupigana na vita hivi. Ũũ woka kavindanĩ kala kaunti ya Mombasa yakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya ũtaĩlĩte. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana Mwandu Seth Kakusye wa kyama kya ODM nĩwaĩkĩĩthya kana Kalonzo Musyoka nĩwe wakwatany'a Ũkamba na kũĩkĩĩthĩsya Raila Odinga kana ena kura ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Akĩneenea Mulala ĩtina wa kĩkalo kya kwambĩĩsya kambeini syake sya kũkita kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kibwezi West, Seth nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle kwelekelya kura syonthe kwa Raila Odinga nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yĩvikĩĩe na kũunĩka. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Seth wa Kakusye akĩneenea Mulala ĩtina wa kĩkalo na ene nthĩ na ndongoi sya kyama kya ODM kĩla kyeethĩwa Kamba Cultural Centre, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũkũna kula yelekelye kũla kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, akĩmũweta Kalonzo ta kĩtuĩ kĩnene ngwatanĩonĩ ya Azimio, na ũla wĩna yanya ĩseo ya kũete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkamba. Na yu Akamba nĩnĩtonya ũmea malũmye vala Kalonzo ũlũmilye, na mekale mesĩ Kalonzo ndekwĩtya kĩvĩla, ũndũ maneawa vau mbeenĩ nũkwĩtya kĩvĩla, mamanye Kalonzo nĩwũkie na anengwa kĩvĩla kĩseo kya Chief Cabinet Secretary, na kĩu nĩ kĩvĩla kĩseo nũndũ aketha ai control almost ministry syonthe, na ikatethya Akamba. Na mayĩkala mesĩ Kalonzo ake ũsupport Raila 100%. Kwoou ũndũ wa Kalonzo ũkwasya Raila anengwe kula, Akamba onthe maĩle kwĩkĩa kula syoo nthũngĩnĩ ĩmwe. Ũkethĩa mayĩũnenga ona mũndũ ũngĩ nza. O ũndũ vaa, especially Makueni, nithyĩ twaĩ third after Siaya na Homa Bay nationwide kũnenga Raila kula mbingĩ. Yuyu ona twĩthe namba ĩmwe kana namba ilĩ. O ĩngĩ nĩwaweta kana ngusanĩsyo sya syama sya Ũkamba ila inaĩ Azimio ninathelile, na kwoou vayaĩlĩte ta vena kaũ. Nĩwaweta kana ũnaĩ mũvango wa mbee kwamba kũete syama ila ingĩ nthĩnĩ wa Azimio, na ĩndĩ mayĩsa ũmũmantha Kalonzo, na ũla wĩna ũatĩĩi mwingĩ Ũkambanĩ na nthĩ ya Kenya. Kalonzo ti aĩ nũnaĩ kũasa, anaĩ o vaa yote. Nũndũ Kalonzo wasisya, ona we wĩ negotiate, ona etha nũ negotiate na wĩna company, nũ negotiate na company ingĩ mũmerge, maybe company yaku ĩyenda boost kuma kũla kwĩ company ila ingĩ. No vaka ũsisye company ĩla yĩw'ĩka yũke mwiso, tũũ tũngĩ twambe kũka. Nũndũ ũkaete ĩla yĩw'ĩka yũke mwiso, tũũ tũnini tũyũka. Kwoou no twamba tũũ tũnini nĩtwo tũnambaa kũetwe. Na nũndũ Kalonzo nũkuĩte ĩ, ndakuĩte Akamba e weka, akuĩte Akamba plus nza, ta Tharaka na Meru. Mwandu Seth etha ayũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua na kyama kya ODM, na vala ũkwĩtha ndasindana na James Mbaluka wa UDA, Mwengi Mutuse wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, katĩ wa ateti angĩ. Ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩwatwaĩĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa soko wa Mulala. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndiripotia kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwaweta asakũwa ta seneta wa kaunti ya Makueni akatũmĩa ũtonyi wa kĩvĩla kĩu kũete mũthya ngusanĩsyo sya mĩvaka ila siendeeye ũkũsĩĩwa katĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla ya Taita Taveta kĩsionĩ kya Mũtito wa Ndei na ĩla ya kaunti ya Masaku kĩsionĩ kya Konza. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaĩw'a Mũtito wa Ndei, Manzo nĩwaweta mũtalatala wa kũete mũthya ngusanĩsyo ii ta ũminĩte ũthakw'a mbungenĩ, vala waweta ta ũkwĩthĩwa aiũsukuma nĩ kana kũkwata ũsũngĩo, vala kavindanĩ kau spika wa mbee wa mbunge ya Makueni Stephen Ngelu waweta asakũwa ta mũmbunge wa Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua ta ũkakwatĩanĩa na ayumbe angĩ kũmina ngusanĩsyo sya mĩvaka ya Makueni na kaunti ya Mũtito wa Ndei. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Wĩsoete message ya mũsumbĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya kya kũthũngũla ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni. Kĩkalo na kĩla kĩvanĩwe nĩ ikundi ya asomi kuma wodinĩ ya Mũtito wa Ndei kwa ĩsyĩtwa ya Amambũinĩ Residents Association kana AMRA. Vala ĩkũlyo ũndũ ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa kaunti ya Makueni, Masaku na Taita Taveta isionĩ sya Mũtito wa Ndei na mũsyĩnĩ mũnene wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa Konza yeyumĩlya. Mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni Dan Manzo aiweta amina kũsakũwa ta seneta wa kaunti ya Makueni ta ũkũmina ngusanĩsyo ii kũvikĩa mweinĩ wa kenda mwakanĩ ũũ. Na mwĩao ũmwe ũtiele wa the borders, the county boundaries bill is pending in Senate. Na ũsu nĩw'o ũkũdetermine mũvaka ũla ũtũthĩnĩtye vaa na mĩvaka yonthe ya counties. Kwoou that bill, tũtavĩndũya mĩao wethĩa bills ikakusaa na mwene. Somebody else can take over that bill. Na nũndũ nĩekawa Mutula Kilonzo Junior, I'm ready to take over that bill. And in the next, by September, end of September, we should have this border sorted out by law. And not only this border, ona Konza City wa mbele ya Makueni, na Kavalũkũ na Taita Taveta, we must bring it back to Makueni. Mũkitĩ wa ũtongoi wa mwaitũ kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni Wavinya Nzyoka ungu wa kyama kya Muungano, na ũla wookie namba ilĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene mũvĩtu wa 2017 ayũkitĩa kĩvĩla o kĩĩ, aiweta amina kwosa lĩngĩla ya ũtongoi ũũ wa mwaitũ mwakanĩ ũũ ta ũkakwatĩanĩa na ambunge angĩ ma Makueni na Kenya kwa jumla kũmina ngusanĩsyo ii sya mĩvaka kwĩsĩla nzĩa ya mĩao na ũneenany'a mbungenĩ. Ĩũlũ wa kĩu, aiweta ta ũkwĩthĩwa ayĩete ũsũngĩo kwa thĩna wa kĩw'ũ na kũendeesya maũndũ ma nĩma. Kũu kwitũ twĩte kĩndũ kĩtawa contract farming, nũndũ kwĩ mashirika maingĩ mũno maimboteaa syĩndũ kuma kũu kwitũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu syenda aũme makanengwa seed grant, makaũa tũtuma, makeka ũĩmi, makeka ũĩmi wa ngũkũ, ũĩmi wa matunda, ũĩmi wa mboka. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ solution sya kĩw'ũ, nũndũ matangi nĩ solution ĩmwe. Water, ila syĩtawa farm ponds nĩ solution ĩngĩ. Solution sya kĩw'ũ nĩtũkũete through Girl Fund na through organization ila kwĩtha ndĩthũkũma nasyo. Ĩkinya yo yĩ kwa spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Stephen Ngelu, na ũla nake ũte wa kwĩtha akakwata mbesa sya kĩnandũ kya CDF, wawetete ũkethĩa waisukumĩa kĩlio mbunge kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kũkwata mbesa sya kũtwaĩsya mĩlatĩ mĩnene ta ya masilanga, masivitalĩ na malelũ ma lami kuma kũla kwĩ silikalĩ ĩla nene. Sivitalĩ ĩla twĩ nayo vaa oyu ya SGR yaĩle ĩtha yĩatĩĩwe 24/7, nũndũ already nĩ ya serikali kũũ yĩna mbothi kwa kaunti, nĩ level 4, lakini yaĩle kũatĩĩwa na ĩyũkitĩwa, ĩyũkovingwa ĩtw'ĩke level 5, at least tũkwate referral hospital vaa. Kĩla kĩngĩ nĩ kwaka KMTC, na already vau nyie nĩnasetie kĩwanza kya KMTC vau nthĩnĩ, natw'ĩka mũyũmbe ngekĩa kĩwanza kĩu. Nicholas Kitonga Mwilo nake nola ũkũkitĩa ũmbunge o ũũ wa Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya Muungano, ayoneka kũia mbee maũndũ ma kĩsomo, ũnyaĩĩkya wa sitima, kũete mũthya ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ, na ngusanĩsyo sya mĩvaka kĩsionĩ kya Mũtito wa Ndei kĩla kĩ Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua manifestonĩ yake. So long as nĩwe member of parliament wa Kibwezi East, vai kana ona kamwe kakekala mũsyĩ nũndũ wa kwaĩwa nĩ PE. Kya kelĩ, university ĩkwĩtwa Seku, make sure nĩyavingũwa, nĩyatw'ĩka university college, na nũndũ Raila nũtwathie Makueni University Charter, nĩkethwa yĩ college ya mbee vaa kwitũ. Kĩla kĩngĩ, maũndũ ma stima, to make sure kĩla sukulu yonthe, primary, secondary, vala vaonthe ve project ya silikalĩ, nĩtwekĩa stima, nĩvekĩwa transformer. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Mũtitũ wa Ndei, Makueni. Ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Groots Kenya, mũnini wa Kivu wa sub-location ya Ngomoni, David Kilonzi, na ene nthĩ kuma wadinĩ ya Kanyangi Kitui Rural nĩ matwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo na kumanĩa vanene kĩko kya kĩnyamũ kĩla kĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kĩu, na vala mũndũ mũka ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ na mwanae wa ũkũũ wa mwaka ũmwe na nusu manoaiwe kĩnyamũ nĩ mũndũ wa mũsyĩ woo kumana na itumi ila itanamba ũmanyĩkana, vala ene nthĩ makũlw'a kũmantha maũndũ ma kwĩka nĩ kana kwĩvetangana na mesilya mathe ĩvindanĩ yĩĩ syĩko sya ũaani siendee na kwongeleka. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ ma Kaluluĩnĩ ĩla ĩ Kanyangi Kitui Rural nĩmakũlw'a mamanthe maũndũ ma kwĩka na kwĩvetangana na mesilya mathe ĩvindanĩ ĩĩ syĩko sya ũaani syĩkaathĩĩte mũno isionĩ sya ndũanĩ, na ũla ũendee na kwĩkinyĩa mũno kĩsionĩ kya Kanyangi. Ene nthĩ matongoew'e nĩ mũnini wa Kivu David Kilonzi ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo malelũnĩ me mwamba na makundi mate ma kĩsilikalĩ ma kũtetea haki sya mwene nthĩ, nĩmaumanĩa vanene kĩko kya kĩnyamũ vala mũndũ mũka ũmwe na mwanae wa ũkũũ wa mwaka ũmwe na nusu manoaiwe kĩnyamũ nĩ mũndũ wa mũsyĩ kumana na itumi itakũeleeka. Na neenda kwasya kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnatũkĩtĩkĩe vaa kĩsionĩ, andũ asu ma kĩsio kyakwa, na nĩkũlasya mũika, ethĩwa kwĩna mathĩna, nĩmoke ovisinĩ, nĩmathi kanisanĩ, nĩmeũkwata ũtethyo. Kwĩna mathĩna maingĩ, lakini mũndũ naumĩle na akĩweta nĩ kyaũ kĩna thĩna, akatetheesw'a. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya mũika, nĩweke kwĩkala mana. Nĩũke maovisinĩ, nĩtũũmathĩa ikundi ila itonya ũmatethya nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmakwata resources syoo sya kwĩtethya. Lucy Ongeche na Richard Moli kuma ĩkundinĩ ya Groots Kenya nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩĩ kya ũaani meiweta nĩmakwĩkĩĩthya andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia nĩmakwata haki. Majina naitwa Pacifica Lucy Ongecha, nafanya kazi na shirika la Groots Kenya kule mashinani, na siku ya leo nimekuwa hapa katika mji wa Kaloleni, Kitui County, kwa sababu ya mauaji yaliyotendeka hapa. Mama mmoja aliuawa, alikatwa kwa upanga na mume wake pamoja na mtoto. Kwa hivyo tumekuja kushutumu mauaji haya na tumesema haki lazima itendeke kwa sababu ya familia ambayo iliyopatwa na jambo hili. Na kwa Wakenya wote tunasema suluhu sio mauaji. Tusemezane, tusikizane, tuelewane, tuishi pamoja kwa amani. Masyĩtwa nĩtawa Richard Nyamai wa Mũli, nĩthĩawa na ĩshirika ya Groots Kenya, ngĩũngamĩa mama, nĩthĩawa Men for Women Kitui County ta champion. Na ũmũnthĩ nĩtwatambũka area ya Kaloleni, ĩla ĩneekĩkĩte kĩko kya ũaani. Kĩnaĩ mama ũmwe ũnatemetwe na kĩvanga akakw'a na kana. Syo nĩtwooka kũleana na kĩndũ kĩu, tũikĩvinga vyũ. Tũkyasya kĩikaĩkĩke yĩngĩ maishanĩ makyo, nĩ kenda mama mone haki, syana syone haki, na andũ onthe makwate mũuo katika kĩsionĩ kĩno. Namo ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩu ũaani ũnatwaiwe nĩmaweta nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona andũ ma nyũmba maiminana kwa nzĩa sya kũaana, vala makũlya ĩla mũndũ wakwatwa nĩ mathĩna kũneena na atongoi kana anyanyae nĩ kana kũmũtetheesya kũsũanĩa kwa vamwe na kũolanga syĩko ta ithi. Kĩndũ kyu kĩnakũnikie naĩ mũno, na nokyo kĩtumi tũneewie ta andũ ma community nĩtwaĩle ũsisya nzĩa ĩla tũtonya kwĩka tũneenee ũndũ wa mũuo, nũndũ twaĩlĩte kũsuluhisha maũndũ moka katĩkatĩ waitũ, nũndũ ĩsu tiyo nzĩa ĩla nzeo ya kũmina mathĩna. Ikundi ya Groots Kenya nĩyaweta nĩmaũngamĩte mwanyanĩ kũĩkĩĩthya syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ nĩsyolekanga vaa kauntinĩ ya Kitui, o na kwĩthĩa kaunti ya Kitui nĩyawetiwe ta ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ. Ndilivota ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 1, twĩthĩwa tũkomana ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3, nũndũ twĩna ĩkũmbĩ ya siasa ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩthĩwa tũnakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya Vilingi wa Maũvoo. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya